Conastá cuasaí seo leabhar-mheas lumsa ón P agus an leabhar a bheith á mheas a going inniu ná an ceann seo a tháinig amach le déanaí sa teach seo anocht le mícheál ó Conile agus tá clúdach áling peintéirt an deas ar fad nó ealaíonn de chaise ar an glúdach agus an cérinne agus is leabharín deas gláite é agus an bhéim sin ar an on agus seo rud cinál Tá luúte gom reinúirnta tá cé bhfuil daine rága méid gur uorscéil nó na bheile nó uorscélíné seo is fiú lu bhfuil sé annach ardid seo rud atá táliú iliteach na gaige trí chéile ach anóin sin tá sé anaba. Thula mé reintaíine caiin faoin uorscéil agus thula mé faoin gún ceap níor me chatóga sin leis ach tá scríácht an ar chaid an fear áard agus mna go mór é. Léigh mé blurbe ar dosach agus beidir go dúir sin blaise ag an doing den rud tá gceis leis. Anocht mí dhearnach sa teach seo agus brisin se sin mar chraí sa teach seo an rugú ar tógu mé is ma hínte róm inar as mé suas le a heilech líonmhar sal bháin scapú muid. Sa teach seo mar a bhfuil mé mar choní le a bheanid éimlíon nús agus le mhaach sin le leisin. Maid in na mórach fág mé an teach seo má bhean is má wacha a dhéig. Mar sin an rud a hórlíonn sa leabhar ná contas ón bhar seo agus é sa teach seo anocht an ihe dhearnach a méid se sa teach agus é na cuioineh siar ar na cuioine geile agus dóite atá geile na bhean agus leis an taileach seo. Agus an rud is fear faoí ná in chreite atá sé tá mion sunraí an agus tá sé anna an in chreite. Úrannta braham sé lucht a bheith go mar rudaí atá anna cinál féin brahannach ná tá díiríonn ar smuointe inmheánach an duine ní bheith an just ní bhíonn siad in chreite ach na mion sunraí cinál gleachtar folca ag pointúáin tá sé anna in chreite na mion sunraí green, sprí, glanne fiacla scóba agus a lehéid sin go sé anna in chreite agus cé go sé anna gharid mar leabhar bíon éfacht anna bhór ag ort. Agus míhall caníile beidir go na rudí is mó a riach le daine faoi bhíhall ná reintain scéalta ahar atá sa chnuasacht ionintach sin gearcéalta an chéad agus bhlinge sin go mór do chuine bheith bhfuil simachús na gearcéalta nó lena as sin an ceann sin an fear phléasc chnuasach gearcéalta leis han si sin go mór le mach ríist. Seo cean garid de bheith a chuirdíocht in amach coppla lá nó in éon bheta léthireachta amháin ach sin go sé ar chaid an fear áard agus tá sé sin luúte go landaí eile ó bhling go mór é aonanna gur bhhaile líosteach ar an léamh garid seo sa teach seo anocht le míhall Conile agus seo leabhar-mheas le OMP ó Murchú agus go dtí go bheice a chéile a ríis go luath leúnmh na naithe ó madúla.